Reka dufate Bibiliya zacu dusome aya majambo dusanga mu cete Pawulo yandikiye abigaratiya. Turasoma muri iki gice cya gatandatu. Igice cya gatandatu turahera kuri uyu murongo wa gatandatu. Cete Pawulo yandikiye abigaratiya. Oh, haleluya. Yesu ni mwiza. Yesu araryoshe. Yesu araruhura. Yesu agira neza. Yesu ari hano. Ico mukumva kubaho kwiwe. Ico mukumva ubwiza bwiwe numva ndiko ndumva ndi hano. Haleluya. Haleluya. Reka dusoma aya majambo. Duhere ku murongo wa gatandatu dushikane ku murongo w'icumi. Haravuga ngo ariko wigishwa ijambo ry'Imana aho umwigisha mu byiza byose. Nimuzimire, Imana yo nticokogwa, kuko icyo umuntu abiba cyose ari cyo azokwimbura. Ububiba mu buryo bw'umubiri azokwimbura ukubora mu mubiri, ariko ububiba muri mwemu azokwimbura muri mwemu ubugingo budashira. Twame dukora ibyiza ntiducike intege, kuko igihe nicashika tuzokwimbura nitutarambirwa. Nuko rero iyo turonse uburyo tugirire bose neza, cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Tuvuge twese ngo amen. Muravyemeye amen. Bivuga ngo bibuko nyene amen. Turavyemeye mu izina rya Yesu. Haleluya. Mbanze ndabaramutse mu izina rya Yesu. Haleluya. Oyaduze ibiganza. Urazi ko iki gicapo ndagikunda imbere ya papa. Burya bari karadufotora aha makamera yo mwijuru yadukameye. Duze utwenga utwengera Imana. Uko vyoba biri kose twengera Imana. Uko vyoba bimeze kose naho woba waje n'amaguru warushe twengera Imana. Ivyo ni vy'akanya gato. Haleluya. Imana yacu nihabwa icubahiro ibihe byose. Amen. Ijambo ni ryarindi kubiba. Haleluya. Ijambo ni ryarindi, icyo biba nicyo uzokwimbura. Ngomba gushimangira ngaho hantu. Kubiba biraryoshe, numva ntobiheza, numva nshaka kuvuga ngo tubibe kugira ngo tuze twimbure, tubibe kugira ngo tugire umugisha, tubibe kugira ngo turonke ibitubeshaho, turonke n'ivyo duhako abandi. Haleluya. Kubiba ngomba ntangurire ku kintu kizira. Kizira ufate ngo ni kizira mu buzima bwawe. Ngomba ntangure ndakubwire ngo kirazira nk'umukristo kwiyumvira ko uri indepanda. Nukuvuga ngo wikwije udakeneye ubufasha. Mwumvise ikizira? Kirazira kwiyumvira uko woba ubutunzi woba ufise bwose, uko woba aho woba ugeze hose. Kirazira kwiyumvira yuko wikwije atabufasha ukeneye. Ico ni kimwe. Ico ni kimwe. Ntukiyumvire yuko utazokwigera ukenera abandi ugihumeka impwemu z'abazima. Nuze ubishire mu mutwe kutazokwigera ukenera abandi. Uzobakenera, wongere ubakenere, usubire ubakenere. Uyu munsi ushobora kwirata kubera ubona utabakeneye muri iki canke kiriya, ariko none urabakeneye. Na n'uyu munsi ukuri kose urabakeneye. Urabakeneye. Twama dukeneye abandi ngo badufashe. Ushobora kudakenera uguha amahera, mugabo urakeneye umukozi ateka ngo urye. Nibyo canke sibyo? Ushobora kuba udakeneye umukozi, mugabo urakeneye amahera kugira ngo usume. Nimba wona vyitekera ubiteke, mugabo amahera urayakeneye. Rero turakeneye abandi, kandi ayo mahera ubufise aho wayakuwe. Turakeneraniye. Nuzu vyiyumvire mu buzima n'umunsi numwe ngo nta muntu nzokenera.
ushobora kuvuga ngo muri Rocher ukadutera akagere sinzobakenera, are genda sinzobakenera. Oya, udakeneye twebwe uzokenera abandi, kandi na twebwe hari igihe uzosanga udukeneye. Jewe ndabakeneye kandi nawe hari igihe wonkenera. Rero mu majambo make turakeneraniye. Ndakeneye ubufasha kuri mwebwe, namwe murakeneye ubufasha ku wundi wese, cyangwa na jewe no ku wundi wese. Haleluya, Yesu ashimwe. Mu muryango w'abana b'Imana, umuryango uryoha iyo turiko turakoreranira ibyiza. Umuryango uryoha iyo umwe akorera uwundi akamukorera, tugakorera ibyiza abana bariya, nawe ugakorera ibyiza abandi ku rugezo rwawe. Mu muryango biraryoha. Erega mu muryango uwo ari wo wose, n'uriya wo muhira, iyo umwe akora kimwe uwundi agakora ikindi, uwundi agakora ikindi, niho usanga umuryango uryoshe. Haleluya. No mu rusengero biraryoha, umuryango uraryoha iyo dukora, umwe wese agakorera uwundi, tugakoreranira, tugakora ibyiza bitandukanye, hanyuma umuryango usanga uryoshe, usanga biryoshe kuhaba. Yesu ashimwe. Ariko niwigira sindabibazwa, uzokwisanga mu muryango nyene bitaryoshe, ugume wumva bitaryoshe, kumbe nuko wabaye kure, nuko wigize udakeneye abandi. Oya, turakeneraniye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mbere n'ingabire Imana yazidushizemwo zitandukanye kugira ngo umwe wese abone ko akeneye mugenzi we. Ushobora kuba udakeneye amahera uno munsi, ariko ukaba ukeneye impanuro. Nta muntu ari hafi yawe yoba akeneye ubufasha, yoba akeneye impanuro, yoba akeneye gutegwa intege, yoba akeneye kwirugwa, arushe mu mutima babaye. Ibyo byose ni ibyo dukenera kandi dukoreranira tukamererwa neza. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Yesu yasigiye abigishwa icyagezwe gishasha, arababwira ngo nimukundane nk'uko nanjye nabakunze, abariko namwe mukundana. Haleluya. Arongera arababwira aho ni muri Yohana 13 umurongo wa 34 n'uwa 35. Umurongo wa 35 arababwira ngo nimwakundana bose bazomenya ko murabigishwa banje. Burya dukoreranira kubera urukundo. Urukundo nigo rudutera gukoreranira. Urukundo nigo rudutera gufashanya. Urukundo nigo rudutera gushigikirana. Urukundo nigo rudutera guhanurana. Urukundo nigo rudusunika guterana intege. Urukundo nigo rudutera kwibuka ngo mwene data ko namuherutse, mbega bimeze gute? Kwibuka mwene data, mbega ari hehe, bimeze gute? Hari igihe bishika ukumva uributsa umuntu, ukumva uributsa uwundi. Urukundo nigo rudutera kwibukana. Yesu ashimwe. Utambonye ukavuga mbega arakomeye cyangwa aragwaye, nanjye nakubonye nkabo sindamubonye kabiri, sindamubonye gatatu, sinzi. Hari n'ababa bicara hari inyuma, twe turi ngaho imbere ntitubabone, ukibaza uti mbega nakarakomeye ko ntamuherutse. Hari uwo telefone agacavuga terega amazi iminsi nza nicara hari inyuma. Rero nkavuga nti n'amahoro kazima numvise ukomeye. Haleluya. Turakeneraniye kandi dukoreranire, niho mu nzu y'Imana hazoryoha. Umuntu akumva arahakunze, umuntu akumva arakunze kuhaba, umuntu arakumva arakunze nyene bene data, tukumva ko turi umwe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iyo ukoze iciza mu gihe cyacu bitanga amahoro, biratanga umunezero, sivyo gahemu? Iyo ukoze ikintu ciza mu gihe cyacu wumva unezerewe. Rero twige gukora iciza mu gihe cyacu, twige gusenga Mana ndongora, kandi by'ukuri tuze turasenga turongogwe na mpwemu yera, dukorera ibyiza babibereye kandi mu gihe cyavyo. Igihe cyose ukoze iciza ugasigara udafise amahoro, uzumenye ngo wagikoze mu mwanya utariwo kandi wagikoreye utabereye. Haleluya. Tuze turasenga Imana, ibyiza birakwiye ko tubikora, ariko tuze turasenga tubikore mu mwanya wavyo kugira ngo biduha amahoro. Haleluya, haleluya, haleluya.
ikindi nacyo novuga muri uko gukora ibyiza nagira ndagusaba ikintu nuze wigereranya n'abandi ngo wigereranye n'abandi ati mama wanje jewe sinokora ibyiza ngo shikane na kanaka jewe sinoshobora ibi na biriya oya wewe ku rugezo rwawe ejo bundi narababwiye kuwa Mungu heze hariho umuntu uruta mwavyemeye hariho umuntu uruta kumengo ntimwavyemeye mwavyemeye burya umuntu wese arafise uwaruta ndakwereke reka tureke kuba tuja en terme y'ubutunzi tuje na en terme yaha umuntu arashobora kuba atize menshi akaba afise ingabire yo guhanura none nufise aburuta batazi guhanura urashobora kuba ufise uwuruta mu buryo bwo gukerebuka ukabura umuntu akerebutse azi gukora udukogwa dutandukanye urashobora kuba ufise uwuruta mu buryo bwo kumenya kuvuga ukabura umuntu azi kuvuga ashobora gufasha mugenzi we biciye mu majambo meza ya Bibiliya cyangwa amajambo yo gutera intege umuntu wese arafise uwaruta utarusha iki urashobora kumurusha ikindi haleluya nizangabire zitandukanye ziri muri twebwe uzikoresheje neza birafasha bene data nico gituma aho wicaye ingabire Imana yagushizemwo yimenye mbega njewe ndazi guhanura ubikoresha uhanura abandi mbega jewe ko Imana yangize imvuzi nuri imvuzi kugira uvuge isaku uri imvuzi kugira uvuge Yesu Kristo uvuge ibijanye n'ubwami bw'Imana uri imvuzi kugira utera intege abantu ubabwira amajambo y'ubugingo haleluya hariho uwuruta hariho icyo wofasha mwene so hariho icyo wofasha n'uyu munsi uvuga ngo nta mahera ufise hariho icyo wofasha kirahari Yesu ashimwe haleluya niwigereranye n'abandi gusa ngo urya mama arashobora gufasha agatanga ibihumbi 10 urya arashobora gufasha agaterera ibihumbi 100 oya reka kuraba abandi irabe wewe urabe ivyo ushoboye nyene wirabe ureke kwama wigereranya n'abandi icyo ushoboye gukora uko kingana kose warongowe na Mpwemu Yera uzogira amahoro ugira ituze mu mutima wumva uguwe neza kubera washoboye gukora iciza haleluya biroroshe rero Pawulo nivyo yariko arandikira aba bantu bigaratiya ko vyoroshe yuko twakira ijambo ry'Imana mugabo tukibagira uwuritanga hasi ngomba kwisabira ariko ngomba kuvuga ukuri kwa Bibiliya nka Pawulo mu kuvuga yavuze ngo sindiko ndaniganira ivyo nemerewe ariko no kugira ngo mumenye gukora ivyiza mu gihe cyavyo mumenye gukorera ivyiza babibereye haleluya Yesu ashimwe cyane aha aravuga ngo uwigishwa ijambo ry'Imana akwiye kutibagira umwigisha wiwe usomye neza hamucete cya mbere yandikiye abikorinto ho yarabivuze cyane bikomeye muri iki gice c'9 usomye ku murongo w'9 ndasoma amaversa amwe yarabivuze cyane kuko handitswe mu vyagezwe vya Mose ngo nimuzorumye umunwa w'inka iri kirasekura ingano kurumya umunwa w'inka iri kirasekura ingano ngo isekure ngo yoyo rero ngo ihereza gusekura ngo yo ntikeneye kurya ucurumya ngo yahereje gusekura uce wirira wewe haba namba suko kuko handitswe mu vyagezwe vya Mose ngo nimuzorumye umunwa w'inka iri kirasekura ingano mbega inka nizo Imana ibabaye haba namba canke se yabivuze ku bwacu egome vyanditswe ku bwacu ibi vyanditswe ku bwacu kuko umurimyi akwiye kurima afise ibyizigiro kandi umusekuzi akwiye gusekura yizigiye ko azohabwa ko mbega ko twababigemwo ivy'imwemu none nibikomeye ko twokwimbura ivyanyu vy'umubiri usomye ku 13 nimuzi yuko abakora ibikorwa vy'ivyera barya ivy'urusengero kandi abakora ivy'igicaniro basangira n'igicaniro
kandi n'umwami wacu niko yageze ko bavuga ubutumwa bwiza batungwa n'ubutumwa. Imana idufashe cyane. Aha ni Pawulo yari karahanura aba bantu b'i Korinto, arababwira ko icyambere ntibarumye umunwa w'inka iri kirasekura kuko nayo izo bikeneye kurya. Hepfo yaciye abitomora yuko umuntu wese akwiye gusekura yizigiye ko azohabwako, atizigiye guhabwako abikorana intege nke, atizigiye guhabwako aranasekura agagumizamwo ibirumbye byinshi kubera nta ntege afise. Ariko umusekuzi asekuye yabwiwe yuko azohabwako biramutera intege akabikorana umwete. Hanyuma arongera arababwira ngo nimuzi yuko abakora ibikorwa by'ivyera basangira n'igicaniro, barya ivyo ku gicaniro. Ni nacyo gituma Maraki hamwe yari karavugishwa ivy'Abisirayeli ukuntu bamenje bakagunga Imana, yaravuze ngo nimuzane mu bubiko ikigira 10 gishitse. Ubwo bubiko n'ububiko bwo mu ngoro y'Imana. Ubwo bubiko nibwo bwafasha Abalewi kuko Imana yari yaravuze ngo nta matongo bazogira. Nibazogira amatongo, nibazohabwa amatongo kubera bazoga ivyo ku gicaniro, bazoga ivyo mu ngoro y'Imana. Rero nivyo vyababeshaho, nivyo vyabatunga. Na n'uyu munsi mu nzu y'Imana turakeneye ibizaho kugira ngo bitunge abakozi b'Imana batagira amatongo, byongere bidufashe gukora imirimo y'Imana. Rero ibi bintu nimuvyirengagize. Nejo bundi mwe muyera akakurongora gushigikira umukozi w'Imana bikore. Imisi yarabaye mibi, abantu nibagitunga abakozi b'Imana. Imisi yarabaye mibi, dusigaye tunavuga ngo muhindara abakozi b'Imana bavuye ruguru. Umwe ngo mama ngo ntiboga neza, mama gutanga indaro. Umukozi w'Imana nyamukozi w'Imana nuwuzi gutanga indaro. Ntuzokwirata ngo umukozi w'Imana utazi gutanga indaro. Aho mwirata ayo mazu mubamwo si Imana yayabahaye. Nimuze tuze turatanga indaro, twige gufasha abakozi b'Imana uhereye ku kubaha indaro. Iyo baje hano mu gisagara, iyo tubakeneye haraza abakozi b'Imana 10, 20 tubakeneye, ugasanga tugiye kuriha amahoteli. Ayo mahera turiha amahoteli, kandi kuriha hoteli egare no kumugaburira. Kandi wari gutwara umwe nanje nkatwara umwe, undi agatwara umwe, undi agatwara umwe, tukabaraza. Ayo mahera tukazoyariha regidezo, ayo mahera tukazoyariha abakubura mu nzu y'Imana, ayo mahera tukazoyariha amatara. Yesu ashimwe. Ndabasavye nimureke kutwagwa n'ibihe. Ndabasavye nimureke kwibagira gukora ivyiza mugifise uburyo, ugifise iyo nzu, ufise aho uraza abantu. Narigeze kuba mu kazu jewe ndaza abantu muri salo, ufise icumba ushobora kurazamwe abantu. Ni gute utashobora kuraza umuntu umwe ugaca umuha icyayi ukamugaburira ivyo uriye nawe akaba ari vyarya? Harabitwaza mama wanje sinomutwara, egaho ndamuraza ndamufise, mugaye ivyo ndahafise, ariko ivyo ndamugaburira ntavyo mfise. Ivyo uriye ni vyarya. Ibiriye wewe n'abana bawe n'uwo mukozi w'Imana uraje yobiryako. Nimuze tugarura umutima wo gufasha abakozi b'Imana. Nubwo Pawulo yavuga ngo sindiko ndaniganira ivyo nemerewe, ivyuko arya ahabwa n'abigishwa ibimufasha, ibimutunga yaravyemerewe. Burya umukozi w'Imana wese adakora kandi kazi yihebeye igikorwa c'Imana, nagira ndababwire ngo aba yemerewe kurya ibibavuyemo. Ko mutavyemera, aremerewe kurya ibibavuyemwo. Ahagarara hano abagaburira ijambo ry'Imana. Hajya mwibaza guhagarara hano biba vyagenze gute? Wibaza ko umuntu ataba yarondeye, wibaza ko umuntu ataba yarayitiro, wibaza ko umuntu atitanga. Si ibi gusa vyo kugabura ku munsi w'Imana n'iyindi misi. Oya,
hariho ibindi bikorwa byo mu nzu y'Imana biba biriko birakogwa. Rero umukozi w'Imana yihebeye iki gikorwa, Pawulo yabivuga kubera yihebeye iki gikorwa, abakwiye kuronka ibibavuyemwo atiriwe arabivuga. Wewe nyene ukavuga ngo umukozi w'Imana burya none ko atakandi kazi akora mu nzu y'Imana, none abayeho gute, aryiki, yiyunguruza gute, abana biyiwe biga gute? Ivyo ni mwebwe bo kuvyiyumvirako. Ibi ndabibabwira nigira, ariko mwovyakira bikaba ivyanyu, mwogira umugisha udasanzwe. Yesu ashimwe. Nagira ndababwire ngo umugisha w'umukozi w'Imana urafata, urakora. Nagira ndakubwire ngo ni wamugaburira azoguhezagira, ashobora no kurengerwa hamwe ubimuzaniye, mugabo sha wiherereye urahezagira, uramuhezagira, ukongera ukamuhezagira, kandi birakora, birafata. Ibi bintu ndabasavye kugira ngo mugire umugisha, mubifate minenegwe. Pawulo yarinze avyandikira aba bantu bigaratiya, aravyandikira aba bantu bikorinto n'abandi mu ntumbero yo kugira ngo na Timoteyo yarabimwandikiye yuko abantu baguye kwitwararika abakora ibikorwa vy'Imana, abavuga ubutumwa bwiza bakwiye kubitwararika. Si ivyo gusa, arongera aravuga ngo abapfakazi bubaha Imana ko bakwiye gufashwa n'abana babo, ahangira nze no ku bana badafasha n'abavyeyi babo. Mu nzu y'Imana aravuga ngo umupfakazi nta burenganzira afise bwo gufashwa mu nzu y'Imana iyo afise abana, ngo abana bige gufasha abavyeyi babo. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Halo gwaruka. Abana bige gufasha abavyeyi babo. Hariho abana batera imbere bakibagira abavyeyi. Nubwo yoba yarigeze kukwimikaye, wewe vyirengagize umuvyeyi umuhezagire, vyirengagize umuvyeyi umufashe, birakenewe cyane gose. Yesu ashimwe. Rero iyo muteye imbere muze muribuka gufasha n'abanyu, arabubaha Imana hoho nk'ukundi. Haleluya. Gutanga mu bwami no kubw'ubwami. Nimba ufashije umukozi w'Imana urushiriza kugira umugisha, nangira ndakubwire ngo gutanga mu bwami nukwemeza yuko uri umunywanyi w'ubwami, nukwemeza yuko urugendo rwawe ruja ibwami, nukwemeza iyo uri kuraja kandi kuri umunywanyi waho ukiri ngaha mu isi. Nukuvuga ngo gutanga mu bwami nugutanga ikigira 10 n'amashikanwa y'ishimwe. Ni ukuvuga ngo ni nka kwa kundi abemeza ko bari mu mugambwe kanaka batanga amakotization kugira ngo bamenye ko ari abanywanyi w'uwo mugambwe, mu ma association kugira ngo bamenye ko uri umunywanyi uratanga kotization. Burya na dime Imana yaravuze ngo nimuzane mu bubiko ikigira 10 gishitse. Iyo utanga dime uba uri kuragaragaza ko uri umunywanyi w'ubwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Nitwige gutanga mu bwami, tuzogira umugisha urushirije, kandi mbere tuzohereza iyo twatangiye ko wagumye wemeza kuri umunywanyi w'ubwami. Imana izoreka kukwakira gute muri bwa bwami? Utari karemeza uyu munsi ko ari umunywanyi w'ubwami, abo badatanga ibigira 10, abo badatanga amashikanwa y'ishimwe, biragoye kwiyumvira yuko ubwo bwami uzoja kububamwo utigeze ugaragaza ko uri umunywanyi wabwo. Nguhezagiwe ngutange ishikanwa y'ishimwe wemeza ngo ndi umunywanyi w'ubwami, uhembwe utange ikigira 10 wemeza ngo ndi umunywanyi w'ubwami, udandaje ukunguka utange ikigira 10 wemeza ko uri umunywanyi w'ubwami. Ibyo utabikora biragoye kwiyumvira yuko uzojayo mu bwami bwo mwijuru. Erega iwacu ni mwijuru. Abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza tuba dutanguye urugendo rwo kuja mwijuru. Rero nimuze tubibe mu bwami, tubibe mu bwami kugira tuze tugira umugisha. Ikindi naco tubibe kubw'ubwami.
ibyo tubiba kubw'ubwami ni ikintu cyose dukora mu nzu y'Imana cyo gushigikira igikorwa cy'Imana, abashigikira ivugabutumwa, gutanga kubw'ubwami ni ibintu byose ushigikiza igikorwa cy'Imana, utanga kubw'igikorwa cy'Imana. Iyo tubabwiye ngo mutange kudufisa igikorwa iki, iyo aho no gutanga kubw'ubwami. Abantu badatanga kubw'ubwami nukuri biragoye kuzokwinjira muri ubwo bwami. Rero twimenyereze kubiba mu bwami bw'Imana, twimenyereze no kubiba kubw'ubwami bw'Imana. Impera irabona, impera iri imbere. Yesu ashimwe. Kandi ibyo byose mu kubikora niturambigwe. Bibiliya yabivuze yuko dukwiye kubikora tutarambigwa. Twame dukora ibyiza ntiducike intege. Ushobora gukorera umuntu ntagushimire, ushobora gutangira Imana ukamengo nturi kurabona ibiza iby'Imana iguhezagiza. Oya, reka kurambigwa, impera iri imbere. Ushobora kurambigwa, impera ikaza wagiye. Burya abantu bazohembegwa ibyiza bakora n'abarambya bagatuza bakihangana, abarambiwe nabo urumva nta mpera. Imana idufashe cyane, twihangane dukora ibyiza ntiducike intege. Igihe nicyashika tuzokwimbura. Iri jambo ry'Imana ryo ku murongo w'8 ryatubwiye ngo ababiba mu buryo bw'umubiri bazokwimbura ukubora mu buryo bw'umubiri. Kubiba mu buryo bw'umubiri ni mu buryo ukoresha ingufu zawe n'ibyawe byose, ugasanga uri kurabikoresha mu bintu bidahesha icyubahiro Imana, mu bintu atanyungu y'Imana. Ushobora kububona umengo ni ibintu byiza, umengo ni ibintu bimeze neza, ariko ugasanga nta nyungu y'Imana irimwo. Burya nagira ndababwire, tuzobazwa ifaranga ryose twadepanshije mu bintu bitagira ikimazi. Nubona ko amafaranga ara yacu, womengo na yacu, mugabo mumenye ko atana kimwe dufise kitavuye ku Mana. Amafaranga yose uko twayakoresheje tuzobibazwa. Sinzi wewe ukuntu uri kurakoresha uburyo bwawe, womengo n'ubwawe nibikwiye ko tuvyinjiramwo, ariko Imana iravyinjiramwo kuko niyo yabuguhaye. Uko ubukoresha rero uzobibazwa. Nukuvuga ngo mu gukora tuze turaraba, mbega iki gikorwa ngomba gukora kirashobora kuba ari igikorwa ciza ku maso yawe, kiguhimbaye, ubona ari kimazi mu muryango, mugabo ubanza urabe ko iki gikorwa ngomba kugikora. Mbega reka ntanga akarorero kagaragara. Mbega ko ngomba kudepansa ya mahera kugira ngo ngirire anniversaire umugore wanje, umugabo wanje, canke umwana wanje, nta gikorwa c'Imana bari bavuze twimirije. Urashobora kudepansa ibihumbi 500 kuri anniversaire, baravuze yuko dufise igikorwa c'Imana, utigeze utanga n'ibihumbi 5. Ayo mahera mwibaza ko utazoyabazwa? Tuze turaraba, mbega iki gikorwa ngomba gukora, bya bindi navyo nsabwa mu nzu y'Imana narabitunganije. Sindababujije kugira ama anniversaire haba namba, sindababujije kunezerwa, mugabo ubanza urabe ubikore inyuma yuko wabanje gushitsa icyo Imana igusaba. Hariho n'abagira anniversaire atani kigira 10 batanga, hariho n'abagira baja ku musenyi bakarya bakanywa atani shikanwa gishimwe batanze, bariko banezerwa mu mafaranga kumbure bahezagiwe atani shikanwa gishimwe batanze. Sindababujije kuryoherwa, ariko uko kuryoherwa utabanje gushitsa ivy'Imana igusaba uzobibazwa, kandi bizotuma utagira umugisha, bizotuma utagira amahoro. Nawe uzogenda kunezerwa umunsi umwe, uzotaha muhira wonge ubura amahoro. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Haleluya. Reka rero ntitubibe mu buryo bw'umubiri, tubibe mu buryo bw'impwemu. Niho tuzokwimbura muri mpwemu ubugingo budashira.
tuzokwimbura muri mwemu tukiriho, tuzokwimbura umugisha mu buryo bw'imwemu, umugisha wo gukura, wo kwaguka, wo gutera imbere, wo kuvugutigwa mu buryo bw'imwemu, ariko kandi twimbure n'ubugingo budashira. Haleluya. Rero twige kubiba mu buryo bw'imwemu ku neza yacu. Reka mave nsozerera kuri aya majambo abiri. Icyambere, gutanga icy'agaciro. Twige kubiba iby'agaciro, twige gutanga iby'agaciro, kuko biroroshe gutanga ni kimwe, ariko urashobora kumenyera gutanga imisigazwa. Ugatanga imisigazwa, ugatanga akantu ka nyuma, impuzu yatabutse akaba ariyo utanga. Oya, niwige gutanga impuzu ukunda, niwige gutanga imodoka ukunda, niwige gutanga inzu ukunda, kandi birashoboka, birashoboka. Ndabaha akarorero kuri Aburahamu. Aburahamu Imana yaramugejeje, muzi n'amakuru, Imana yamugejeje imusaba Isaka, kandi niwo mwana yari afise wenyene, kandi Imana yari ibizi, kandi yarizi yuko yamubwiye yuko uwo Isaka ariwe uruvyaro rwose ruzokwandurukako. Yari ibizi Imana, ariko iramumusaba muntu mbere yo kugira ngo imugeze, irabe yuko Aburahamu ari umuntu ari capable yo gutanga icy'agaciro. Burya Isaka cyari ikintu cy'agaciro cya mbere mu muryango wa Aburahamu. Imana iramubwira rero, Aburahamu, muwo mwana wawe. Aragenda Aburahamu, Bibiliya ivuga ngo bukeye mu gatondo, Imana yaramubwiye, acazinduka kare mu gatondo, arashorera Isaka n'abamuherekeje n'inkwi n'umuriro, aragenda ku birometero 80 agiye gutanga. Ibaza yarishe n'ikiguzi cyo kugenda ivyo birometero 80, aho yaja kumutanga hari ku birometero 80. Aragenda agiye gutanga umwana wiwe w'ikinege. Imana ntiyari yirengagije yuko kizira yuko dutanga ibimazi by'abantu, kuko n'Imana nyene yari yarabibujije yuko kizira ko umuntu atanga ikimazi ku muntu, ariko iramugeza ariko Aburahamu mu mutwe jewe yashizemwo ngo iyampaye niyimbwiye ngo genda utange, reka rero ndamushorere. Yesu ashimwe. Burya ivyo yaduhaye nibyo adusaba gutangamwo, kandi ijwi ry'Imana ryama ryabaje ko ngo tanga iki, tanga kiriya, ukica amatwi, kuko Imana irakeneye ko tuyikorera mu buryo bwo gutanga. Ushobora kumbwira ngo ntajyo ndumva, mugabo harya ubonye umuntu ukumva wo muha ikirato, iba ari Imana ivuze. Hahandi wicaye muhira ukibuka nako ukumva wo mugirira uko, iba ari Imana ivuze. Reka kuza murigirisha kugira ngo muhabwe umugisha. Umvira iryo jwi ry'Imana. Aburahamu aja gutanga icy'agaciro. Muzi icyamubayeko, ingaruka yaragiye nyene aravyemera, aramuboha, yamaze gupanga inkwi agereka ku nkwi hejuru. Amaze kumugerekako afata inkota kugira ngo atangura mu katakate, amaraso ashungurukire ku gicaniro. Ya nkota yibanguye, Uhoraho arungika umumarayika arayifata, atigezaho Aburahamu, nabonye ko wanyubashe, nabonye ko wanyubashe, nabonye ko wanyubashe. Haleluya, ko wanyumviye rero. Haleluya. Usomye muri kiriya gice cya 22 aramubwira ngo ko unyumviye rero, aravuga ngo ikimuha umugisha usesekaye. Usomye ku murongo wa 16 harabivuga neza gushika ku 18. Ikimuha umugisha usesekaye, iramubwira ngo uruvyaro rwawe nzoruha umugisha, kandi nzogwiza uruvyaro rwo mu nda yawe. Si ivyo gusa, uruvyaro rwawe ruzokwegukira ibisagara by'abansi bawe. Si ivyo gusa, mu ruvyaro rwawe niho amahanga yose yo mw'isi azohererwa umugisha. Donc uruvyaro rwawe ruzoba source de benediction. Erega hariho kugira umugisha, hariho no kuba source, isoko ry'umugisha. Abantu bose bakagira umugisha ku bwawe.
Yesu ashimwe. Urumva kubera yumviye agatanga icy'agaciro, Imana kiramusezeranira umugisha usesekaye, umugisha udasanzwe. Urazi kwegukira amarembo y'abansi, kwegukira amatongo y'abansi. Mu yandi majambo uzokwa mugwana ubaneshe, umaze kubanesha wegukira ivyabo. Yesu ahabwa icubahiro. Urumva uwo n'umugisha udasanzwe. Hariho impamvu dutegerezwa gutanga icy'agaciro, tuzogira umugisha udasanzwe. Yesu ashimwe. Icy'agaciro nibyo gisaba ikiguzi, ariko hariho impamvu dutegerezwa kugitanga. Impamvu nyamukuru ni yuko n'Imana yaduhaye icy'agaciro. Ibaze ijwi ry'Imana rirakubwiye gutanga impuzu ukunda bikanka, ariko yo yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo ushobore gukira. Imana igusabye ibihumbi 100 mu miliyoni nyinshi ufise, ugakomantara umutima, yo yatanze umwana wayo w'ikinege. Mbega ko yatanze umwana wayo w'ikinege, tweho aho tuhumwumva twomuhiki gikwiranye n'icyo giciro yatanze, n'icyo kiguzi yatanze. Burya Imana yatanze ikiguzi gikomeye cyane, gikomeye. Yarihevye, irihebe iravuga ngo nakundi kugira ncungura umwana w'umuntu, nakundi reka nemere ndamuhebe. Iramutanga kugira dushobore gukira ibyaha, dushobore kubohoka. Mbega natwe twoyihiki, twoyihiki gihuye n'ibi bintu yadukoreye, n'iki gikorwa yakoze, twoyihiki cy'agaciro. Birakwiye nawe kuyiha icy'agaciro, icyo wumva cy'agaciro, icyo mwemu yarakubwiye cy'agaciro. Umunsi umwe niho ijwi ry'Imana ryambwira gutanga agatenge nari nashonesheje kari brode neza. Bwari ubwa mbere nambaye broderi, kandi zari zikiza. Si uyu munsi nyene abantu bose oya nabona, sinzi ko ari jewe ntari bwashikirwe, mugabo amabroderi ntiyari bwabe menshi. Icyo gihe rero bari batanguye kumpa igikorwa cy'Imana cyo kurongora Dimanche imbere y'ishengero. Ndavuga nti yemwe gaye ka gahuzu kamwe mfise, none nzoze ndaje imbere y'ishengero nambaye agahuzu keza. Sinzi ukuntu ngiriye ubuntu ndahezagirwa ngura gatenge. Ngenda rero kugirisha iyo broderi, twayigirisha ku bihumbi 13 hariya mu bihumbi 2 hari mu bihumbi 2002, hari mu bihumbi 2002 ku bihumbi 13. Murumva ko yari menshi. Hanyuma mejeje kugashonesha ndipima, ndatahana muhira. Nahanye muhira nyene niteguye kuzokambara Dimanche, ndyohewe nyene, mbona ari impuzu nyene yakatabonetse nyene ndose. Hanyuma nza numva ijwi rije ryongorera cyane rituje, rivuga ngo fata kijya gitenge wazanye ugishire madamu ntuzenya. Ndavuga ntinde jewe, bisa ndabandanya ivyo narimwo, ndabandanya. Riragaruka ubugira kabiri, cya gitenge nyene kimwe kiri brode wazana ugishire madamu ntuzenya. Ahora n'umudamu w'umuvuga butumwa arengana, atari n'uwo mwishengero arengana, abahaciye barengana. Ndavuga neka nibibaho nibishoboka agatenge nzo kwambara Dimanche narongoye igikorane magaze, oya nibishoboka. Hanyuma ndanka riraza ubugira kagatatu, fata cya gitenge ugishire madamu ntuzenya. Ndavuga jewe rero ibi bintu jewe kandi aragatenge kamwe mfise, jewe rero sishaka, jewe ndeka basi nzogitwara ejo mu gatondo. Nsanze ataje iryo jwi rizoba rijya abadayimoni. Ikindi naco ninashika nkasanga yaje nkakimuha, nkasanga nikimukwiye kubera nagisonesheje, kubera jewe gikwiye jewe. Nsanze kitamukwiye naho nyane ijwi rizoba rijya abadayimoni, nzoca ndamubwira kingarukanira.
hanyuma icyo gihe ndafata ingingo cyangwa ndagatekera muri iryo joro ndagashyira ahabona kugira ngo sinzokibagire mu gatondo ndagatwara n'idoga ndagatwara ngiye mvuye mu bwiza twasengera kuri otorute nduze hano ngirashikire otorute nzambona turahuye ngo pa nawe agiye muri matinale na madamu wiwe ndavuga ntaha rero ndamuhaye aha rero nca ndamuha nyene ngenda nkaraba mu isashe ntaha rero ndamuha nca ndagatwara sinaciye ndamuha ndarindira ngo nitwaheza gusenga kumbura Imana yoba yavuze ibinyuranye n'ivyo turasenga ndagatunanye ibyo bavuze sinavyumvise nguma mvuga agatenge kanje hanyuma aho muravyumva ko atazindi nari mfise muravyumva hanyuma duhejeje gusenga nyene ndifata mu jisho cyane ndamubwira nakira uraza gupima urabe hanyuma ku mugoroba urambwira yuko yagukwiye nuko itagukwiye ndatinya kuvuga ngo nitagukwira uco yingarukanira ni urambwira ko yagukwiye nuko itagukwiye hanyuma ku mugoroba duca turahurira kuri eglise acaraza ngo akongo ngo wakoze cyane ngo burya ngo ni wari bwabone yuko nambara igitenge kimwe nka kimesa ngo kandi kajya gatenge nasanze sinongereza singabanya ndavuga nti nakundi mugabo rero umwumviriza igitangaza ahejeje kumbwira ivyo nca numva amahoro niho naciye numva amahoro nyene mu mutima numva amahoro ariko rero ndababwire kuri ico gitenge nari natiwe gutanga ic'agaciro kandi Imana jewe rero irankarira kuri ico kintu irankarira gose gutanga ikintu c'agaciro ibona nari mfise nari ntoye ntari bwa nk'ubu yonsaba impuzu nkunda jewe numva ari normale noyitanga kuko mfise nyinshi navyiri kirambwira ntanga kubera ndabishatse ariko irahengera igafata akantu jewe naziga kwijisho natakindi igacivuga ngo fata ako kantu nyene ugahenaka nkavuga nti ubu mugabo ubu sineza itavrema kuko inyuma y'ivyo nagiye ndabona umugisha w'Imana Yesu ashimwe cyane inyuma y'ico gitenge rero mwumviriza Imana kunigira neza haciye haba umuntu yari mu Bubirigi bukeye haheze imisi ibiri nza numva arantumye ko umuntu ambwiye ngo hariho ikintu nakuzaniye navanye mu Bubirigi nsanga yanzaniye tisi nziza cyane idacuya nka cya gitenge nziza cyane na veho kandi yari menshi ntimufyine nimwave mwiyaza ngo twari duke kuko narashonesheje nongera ndaryako Imana rero ntigidene twige gutanga ivy'agaciro kuko nayo yaduhaye ivy'agaciro haleluya Imana niyagusaba ic'agaciro uwundi munsi yansavye imiliyoni 200 imiliyoni 22 n'ibihumbi majana 480 kandi izo miliyoni nimuhave mwibaza ngo bwari ubwa mbere ndosa amahera nkayo ndayakoze mu ntoke naragira icyo ndayakuyemwo nza numva ijwi icyo gihe twari hanze ndose yari amadolari ibihumbi 200 ndaryoherwa nca ntangura kugira imigambi ndandika ndagira iki ku buryo mu ndege sinasinzira naguma ndaba ko batayivye ibiki n'ibiki sijeje nyene hariho uwundi yahora agura igufuri akarishira ku kuguru kugira ntibaze kumwiba asinziriye mu ndege sijeje nyene sinasinziriye by'ukuri nguma nibaza ngo barayanyiba ndayashikanye maze gutanga action de grâce mugabo nkiri hiyo hanze naguma numva umuntu aguma nzamwo nkibaza nasta gusenga nkabona ifoto yiwe nongera ngasenga nkabona ifoto yiwe hanyuma nibaza ngo akeneye amasengesho nkamusengera Mana mugirire neza nimba gwaye umukize mugirire neza
ivyo bigahera, nongera ngasenga ifoto yiwe ikaza imbere yanje, mwaca mvuga nta kumbura Imana ishaka nzomuheko. Okay, ca ndidesida nzomugurira igitenge ciza kuri aya mahera nyene, inje ndamuha n'ibihumbi 250. nawe no aho nzoba nkoze jabandanya mugabe ifoto ikaguma igaruka. Hanyuma shitse ino ibujumbura nca ndabaza umugenzi wiwe, nije wangu masenga naka agumanza mu maso, sinzi ivyo ari ivyo, womenyera komeye jewe namusengeye ngo Imana imuzigame mugirire neza, ariko uranamundonderera ndamuhe kado namwemereye muri jewe kubera yagumye aza muri jewe. Acambwira ati womenya ko agira apfe kubera amaze imisi ageze ku munsi wa 21 yisonzesheje kubera bagira batware inzu yabo, kubera barananiwe no kuriha kredi, bagira batware inzu babamwo, kandi dere isigaye n'indwi kugira ngo bagurishe icyamunara izo nzu zabo. None icyumba cy'amasengesho yashizemo acirirwamwo akiraramwo, agira apfe nagiye kumuraba yumye yaheze, umutima ngo kwa atamahera rero asigaye niwe wo kuyariha yiyo nzu. Yonca ndavuga nti hari naho nza gusanga arenga yo mfise, nsanze arenga yo mfise, mugabo nkavuga nsanze atarenga vy'ukuri azoba arico gituma Imana yaguma imunzanira. Nca nsanga kugira ngo iyo kredi y'amahera asigaye zari 1,022,480, kandi uwo muntu ntitwari tuzinanye, nari ndamuzi via uwo mugenzi wiwe, mugabo ico nzi yarakijijwe. Hanyuma nca ndumva ntibasha, nca ndamuvuga nturamumpamagarira, cya gitenge nari nakiguze na bya bihumbi 250 nabishize muri envelope, nca ndamuhereza. Hama nca ndamubaza nta makuru rero, amakuru ni meza, nibarambwiye yuko ndamubwira inkuru bambwiye, ni none ayo mafaranga musigaje kuriha nangahe? Acara yambwira, nsanga ni yayandi nyene ndayasigaranye. Nca ndafata yose nca ndamuha, acara agenda arariha inzu. Nababwiye ngo yarayambere mfashe mu minwe, mvuga ngo ngira nikenure, nanje ngira nikenure, yose nca ndatanga. N'uwundi munsi Imana yarongeye irabingira, ariko rero ubu yarongeye irabingira. Murazi ukuntu byagenze, Imana yanyibukije umuntu nahora telefona muri banke kugira ngo andabire kuri konti uko vyifashe. Nza ndatuma umuntu ndamuha sheke, genda ungirire, akaba ari uwo muntu mbaza. Uwo muntu ndamwibuka ntiyo, mbega yemwe je nabaye umugenzi uko nkeneye amahera gusa, umwaka wari uheze, ndavuga reka telefone kanaka ndamwifuriza umwaka mwiza. Hanyuma sinzoze ndamutelefona kubera nkeneye ivya ndabira muri banke, nca ndamufata nca ndatelefona, telefonye ndamubaza amakuru, urakomeye, umwaka mwiza, Imana izoguhezagira, Imana izokugirira neza, Imana izogukorera ikintu itarigera igukorera. Arumviriza ngwaho acarambwira ngo ubu unterefonye urazi iyo ngeze, nteka ngo ndi mu munyororo. Ntiwagaye byagenze gute? Acambwira kubera yakora muri banke yagiriye confiance umuntu w'umudandaza, amuha amahera menshi, hanyuma aranka kuyasubiza. Dere yari yamuhaye, urumva ni hamwe yamutiza, umengo yari yamuhaye indwi baca baza kumukontorora atarayamusubiza, baca bamuta muri yompe. Izo nazo zari miliyoni zingahe ko muzi ubwenge? Zari miliyoni 21. Kandi naho nyene hoho sinari mfise na rumwe. Ca ndamubaza vyagenze gute, bimeze gute, vyifashe gute? Arabingira kumurira, arabimbwira, ahari karabivuga, numva ngo icyatumye umwiyumvirako, icyatumye umutelefona kwari kugira ngo umukemurire ico kibazo, umukure muri uwo munyororo. Uwo muntu sinari bwamukubita ijisho, sinarinzi ngo ni muremure, ngo ni mugufi, sinarinzi yaja niyava, bari bamumpaye uko nyene ngo umuntu azoza aragufasha, sinari bwamubone. Hanyuma ijwi rirambwira ataho ivyo byose kwari kugira ngo wamwibutse kugira umukemurire ico kibazo. Hanyuma
ndavuga nti sawa nzosubira kugutelefona nca ndafata iminsi 3 nca ndasenga ndavuga mana simfi by'ukuri sinari mfise ifaranga na rimwe na yakonte nahora ndamubaza hari kumenga ibihumbi 2 sinari mfise ifaranga na rimwe ndavuga nti mana by'ukuri akaba ari we ugomba ko ndamurihira akaba ari we uvuze ko no murihira yame yacishe kuri je ungire twiyo uyampezagize by'ukuri nzokwemera kwanca mu minwe je ndamurihira ico gihe rero uraza umuntu yampezagiye campezagirwa n'uwo twubakanye ampa imiliyoni 25 ati rero ndaguterereye ukora ibikorwa uko urongowe ya mahera kubera nari nasenze nca ndafata nca ndahamagara umugore uca ndamusaba nimero z'umudamu wiwe ndamubwira nti genda uyarihe bari bavuze ko urubanza rwacitse asigaje kuriha gusa nca ndamubwira ntaya mafaranga ugenda uyarihe unyerekerese ko warishe yose aya mafaranga kuko yarishe yategezwa guca ava mu munyororo umudamu wiwe aragenda arayariha n'uwo mudamu ntawe narinzi namuhamagaye ku telefone araza muri biho ndayamuha aragenda arariha hanyuma aramfotorera resu hanyuma wa mugabo arava mu munyororo nagiye kumubona mu nyuma yaravuye mu munyororo mugabo urumva jewe Imana nico gituma navuze ngo yamibingira kenshi rero mugabo nagenda kubwire ngo wige gutanga icagaye hamwe wumva ngo yemwe ndihevye hamwe ivyo bintu vyige uzobona umugisha w'Imana kuko Imana yacu nayo yaduhaye ivy'agaciro yaduhaye Yesu Kristo nawe nyene ubwiwe acaremera arariha ikiguzi arariha cya kiguzi cyo kubabazwa kwa kundi nyene mubizi kugira ngo ashobore kudupfira ivyaha vyacu bihanagugwe rero niki tutotanga kubwiwe kandi vyose ari we yabiduhaye ivyo dutunze ni we yabiduhaye bakoze kundirimbira ka karirimbo ivyo ntunze ni vyawe nanje ubwanje nduwawe naburiki sengufite mwami ivyo dutunze ni vyiwe natwe ubwacu turabiwe naho yokubwira ngo ubu ntuzusubire gutaha ingurambarare ngaha mu nzu y'Imana ari yibivuze ukabasure ko ari yibivuze nagira ndakubwire yuko umugisha w'Imana uzowubona wambara amababa ugukurikire haleluya ndarangije ndakubwira ngo inshuti uri hano ubu Yesu yemeye kwitanga yatanze ikiguzi kugira ngo dushobore gukira yaduhaye ikintu gihambaye twaratsindanishirijwe kubw'amaraso yiwe twaratsindanishirijwe kubw'urupfu rwiwe twaratsindanishirijwe ubu niturabatsindwa turabatsinze kubwa Kristo Yesu kubw'igikorwa yakoze haleluya abatsinze muduze ibiganza abatsindanishirijwe tuduze ibiganza tunezerewe dushima ko twatsindanishirijwe nta rubanza ruzodutsinda abari muri Kristo Yesu nta rubanza ruzodutsinda kubera yemeye kuriha ico kiguzi ariko wewe utarinjira muri Kristo Yesu nagira ndakubwire ngo uramaze gutsindwa urumutsindwa kera kubera wanse kwizera izina ry'umwana w'Imana w'ikinege ngo umwakire aganze ubugingo bwawe ico baciza nuko uyu munsi iyi saha nyene nyihagaze hano wotera intambuko ukaza ukamwakira kugira ngo nawe uze ube mu mugwi w'abatsindanishirijwe nta kintu kiryoshe nko kugwana intambara waranesheje warayitsinze kera erega burya tugwana intambara twaranesheje satani aradutera ubwoba gusa ariko twebwe abatsindanishirijwe intambara zose duhura nazo muri inosi tuzigwana turabatsinze burya satani araturaba akavuga ati abantu ntibatahura ko arabatsinze abantu nibatahura ko bagendera mu ntsinzi wewe utarakira Yesu uri hano nagira ndagusabe mu cyubahiro cyawe utera intambuko uzumwakire kuko waramaze gutsindwa ariko niwa mwakire uyu munsi uca winjira mu mugwi w'abatsindanishirijwe ukaba uharuduza ikiganza huri tukubone dushimira Imana kandi ukubera umunsi mwiza
wo kumwakira ngo akubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Urahari? Ego cyane. Yesu aguha umugisha mwinshi. Haleluya. Tumuhe ubugingo bwacu. Abataramwakira kanatsinda n'ibindi byose ufise niwe yabiguhaye. Yesu aguhezagire cyane. Yesu aguha amashi menshi yemwe. Aba bantu barakwiye amashi kuko no mu ijuru n'impundu n'amashimwe. Haleluya. No hejuru, abo hejuru mwarakiriye Yesu. Abo hejuru utarakira Yesu atera intambuko. Turaguhaye ikaze. Amashi menshi ku bw'aba bantu. Musubire mwaya majambo mwaturisha kanwa kugira ngo muronke agakiza. Muvuge ngo mwami Yesu. Reka nsabe n'abari ku buhinga ngurukana bumenyi bifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza basubiranemo natwe aya majambo. Muvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi ndahisemwo kukwakira ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje. Mwami Yesu, mbabarira ibyaha byose nahora ngenderamwo. Kuva uyu munsi sinzobisubira. Uzonshoboze sinzobisubire. Mwami Yesu, ndaguhaye ubugingo bwanje, ubuganze kandi unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ufutwe aka kanya nyene mu gitabo kwa Satani. Yesu, uranshoboza kubandanya urugendo. Wewe watsinze natwe tugatsindanishirizwa. Kuva uyu munsi ndabaye umwe mu batsindanishirijwe. Urakoze. Satani n'ibikorwa vyiwe nibizokongera kunesha ukundi. Urakoze, ndagushimiye ko ngiye kubunesha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tuve hasi dusengera aba bantu tubashire mu biganza by'Imana kuko kuvyemera ni kimwe ariko kugira ngo babandanye bazoshobozwa n'Uhoraho. Data, mu izina rya Yesu, aba bantu bahisemwo kukwakira uno munsi ngo babere umwami n'umukiza, turabagushimiye kandi turabanezererewe uko no mu ijuru ngo umwe gusa yemeye kwakira Yesu ngo haba impundu n'amashimwe. Mwami Yesu, turagushimiye ku bw'aba bantu. Bahezagire, baha umugisha, bagirire neza, ikiganza cyawe kibabeko. Aka kanya nyene mpamagaye ubushobozi bwa Mwemu Yera ngo bwinjire muri bo. Haba impinduka mu mitima yabo, impinduka, umunezero, amahoro, urukundo rushitse rube muri bo. Kwihangana, ukugira neza, ubugwa neza, ingeso nziza, kwirinda, mu izina rya Yesu bibe muri bo. Uzoba ukoze cyane, ubashoboze gukunda ibyo ukunda, ubashoboze kwanga ibyo wanka, ubashoboze kunezererwa inzu yawe no kunezererwa aho bavuga izina ryawe hose. Mu izina rya Yesu, inyota n'inzara y'ijambo ryawe guhera aka kanya nyene bibe muri bo bigwiriye. Inyota n'inzara byo kuba mu nzu y'Imana bibe muri bo bigwiriye. Mu izina rya Yesu, ndugaje ibitero by'abadayimoni byo babuza kubandanya. Ndugaje ibyoca mu bagenzi, mu nshuti, mu bavyeyi babaca intege ngo bahevye idini. Mu izina rya Yesu biragahera. Ndasenga ngo ubashoboze kuvyima amatwi, bashobore kubandanya urugendo. Uzoba ukoze cyane. Turagushimiye kuvyumvise kandi ugiye kubashoboza. Mu izina rya Yesu tubasengeye ngo bazogira iherezo ryiza, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.